Salom. Salnay, salom. Salom. Damang dainang akayan akon nami na nihaulongan di bagasan Kristus Yesus. Madok muliate ita, pala ditikyon bodo ita marai pason. Berkebaktian di bagas ni tuata dison. Atong dinalau mengarade ita di kebaktiata niliama satokin marhahomo kita martangiang di bagasan ruatabi. Puji tuata, marede ita siap bukwede pamujian bukwede nomor 490 sada, ayat sada, 1 ayat 3, songgop tuhami. Songgop Tuhan minade jolomo oto dine debatami uhir pati muturo akino oto dine debatami Bagasan goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia, nama no palangi dot tanoon.
Amen. Songonon nina Tuhan Jehova, jalali honokku Tuhamu rohanai baru do todinai baru tubagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jalali honokku Tuhamu roha sibuk. Jalali honokku ma todikku tubagasan ate-ate muna. Jala au mabesa asa marparange hamu di bagasan akka patikku. Aka huku radotanna jala patupau munado. Haleluya. Haleluya. Tangiang maita. Ale Tuhan debata amanami. Odo naman rodangi jala mengajari rohani akka na porsea di hatam marhite-hite toddi porbadia. Sai buhay marohanami asa ture parrohon nami marhite-hite toddim asa totong gokdame rohanami makka lasson hagogon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata, tapi kema kursian ina para di Kamis. Maredeta sian bukwede nomor 102 ayat 1 ayat 2 otodi perbadiai bongoti.
Damang dainang tabigema hatani debata songon patujolo ni jamita diturpuk mingguta sadarion ima natar surat di sada Musa 40 sada ayat 37 1 ayat 42 tajahama songon nasomal margati soring denggam mahatai di rohani Raja Parau doho di rohani akka naposona sudi. Jadi nina Raja Firaun mamadok akan naposonai tung tagamon maju panghita jol masongon ibana nani inganan ni todi ni debata Dungi di dok Raja Parau matu si Joseph dung di paboto debata tuho sasudenai dang adong jolma no patas maroha jala no pistar siako satu homa bagasu guru dokmu masandok hasokku holan habang sah harajaon ima hasurungaku sian ho. Aku ni nina Raja Parau madok si Joseph idama nunga hupasahat tuho sadok tano misiron. Dungi diupat Raja Firaun mati tinna sian tanganna jala disolukon tu tangan di si Joseph dilehon dohot sur na dohot sur na dibahen dohot horukorung sere turkungna. So ni mata ni tuhata martua doakan na manangion hata ni debata nau piopsa jala nama ngulahosa. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian punguan Naomi. Tapuji Tuhata mareda hita siamata acara nomor pitu ede nomor 424 ayat sada dohot ayat 4 soarani todi.
bagasan uduk ni roha, romahita tujolo ni tuhata, manopoti dosa kesalahan na taula, na tasangaja mang naso tasangaja pe marahomon kita di bagasan rohata B satokin. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho jala rodi saliling nililing na doasi ni roham, say mat pamuati maroham di hajaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jok dohami mardosa marado pokok, jala jok kusungkulihami rimasmu, marhite sian pangalasion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuon nami, palua hami, jalasesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuasan ni dosa. Songositong ni namangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo rohaku mida hamatean ni parjahat, na lomo dorohaku mida hamamulakna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Pabegema ede pujian sian narwasto.
Kapuji Tuhata sian mata cara pasapuluhon. Buku de nomor 107 ayat 1 ayat 2. Babegema atani debata songon sulu tungolu nai baru sikat nipatik di minggutta di tikion ima natar surat di Yohanes onom ayat 36 songonom ma hatani tu hatta alai nunga hupabua tuhamu di ida matamuna doa unian alai dang porsea hamu ujah salnai alai nunga hupaboa tuhamu di ida matamuna do aunian alai dang porsea hamu songonima hatan itu ata tong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na ombar tu hatami amin. Puji Tuhata, marede ta sian mata cara pasapuluh toluhon, buku de nomor 106 ayat 1 ayat 2. Amin.
na niaulongan di bagasan Kristus Yesus rap maka tidak komaita hata porsiau tai songon na hina tidak kon ni dongata sa porsiaon di portivion rap madok mahita au porsia di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na manok palangi do ano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andorang soaguan ido tuhata na manaon na birnit di panguman si Latus nama tetak pajal lo ibana di hau pinor silang jala tua na toru ding ditanom na mulak mangolu dari pataluhon nama naik tu surgo lahundul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disi may bana pa imamulak tuanoon manguhmi halak na mangolu do na mate au porsia diton di porbadia jala doksada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia do dia sani dosa do dia tai naman dok mulak mangolu do sogot daging halak nong mate do dia nguluan nasora sudah amen. Pabigema ada pujian sian PP GKP. Ada 2 tol 4 5 6. Tok, no? Ada 2 tol 4 5.
Tabigi matiting amasa di mingguta sadario. Tikting nama sa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na sa minggon na parjolo na modding na di hari Senin tanggal 10 Mei 2024 nunga jumolo di alap tuhatta imamata situa Dr. Melanton Rumapea SEMSI AKCA tutup usia 55 tahun na hinabaluhon ni Inata Rita Borunebaho na maringanan di Jalan Sidodadi Perum Taman Pesona Johor Blok B nomor 10 Sada masuk sektor 10 jaladuk salpuan non pariminggon arianon borhak dohuriatta dinalaho mabahin ibadah pangapulion. Ruas nataba mulai sadaron martaba maruasta ima amata jumangga gutur halomuan simanjutak dohot inatai Ameliana Boru Ginting dohot tolu dana Silsania napaya simajutak Jeremia Hasian simajutak Jemira Hasian simajutak Atalia Pepita Simajunta na maringanan di Jalan Bunga Sedak Malam masuk sektor Onom Moloro nasida asa jongjong ma nasida. Mau lihat ya, Pak. Ibadah Pentakosta Paduahon marsugut di hari Senin tanggal 20 Mei 2024 di Patupado ibadah Pentakosta Paduahon masuk pukul 10 siang wib manang pukul pitu botarina alamardomu jok do dakola sadia namang ihuti kebaktian pesta paduahon dipangido dohot gomos asaroma akka punguan kor. Sidang majelis lanjutan di hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 di Patupado sidang majelis lanjutan masuk pukul 10 wib maringanan di gedung sekolah GKPI. Pembentukan tim penggembaalan Jemaat GKPI Padang Bulan. Hobar tu aturan PRT ni huriata GKPI na ikon adong tim penggembalaan di tonga-tonga ni sude huria. Hasil sidang majelis ni huriata nunga dibentuk tim penggembalaan ni huriata dinamangula na sida moladong akka namasa madang nama langgar akka aturan ni huria nasida manon nama ngula laho pato tahoni dohoti disonunga dibentuk akka tim pengembalaan ima na parjolo pendeta Dr. John Kitop Silitonga MTH ex officio na paduahon penatua Profesor Dr. Malon Sihombing MA na patuluhon penatua Yeti Marbun STH na popaton penatua Emeritus Dr. AT Situkir na palimahon penatua Emeritus Marulop Huta Galung. Akema tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sadarion. Lau manomu hatani tuhata mared de mahita. Baik maga-maga dohot bunga-bunga yang pilihan ayuan macuba arifan di kota Pentakosta
damena sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramuti hati-hati doh pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Berita nauli di hari Pentakoste na Parjolo, di Haroron iton di Porbadia sadarion Minggu 10 sia Mei 2024, ima na tersurat di buku Kisah Para Rasul, ulaun ni Apostel bindu 2, memukasian ayat sada masohot ma di ayat 10 tolu, songonom ma tersurat di si. Haso songgop ni tondi Parbadia. Jadi dung jupang ari palima puluhoni punguma nasida salhutna di sada inganan. Jadi masa matupu suara sia gijang songon parngos-ngos nia logo nagogo mamulus. Gabe digohi ma sandok bagas hundulan nasidai. Jadi tarida ma di nasida suman tudilan yapi na marjilan jillam disonggopi ma ganuk nasida. Gabe gokton di Parbadia ma nasida saluhna. Jadi mamuka marpakuling na asing ma nasida marguru tu pangalehon niton di itu nasida makkatahossa. Alai adong ma akka Jahudi na maringanan di Jerusalem halak na daulat sian saluhna bangso na diturun ni langit. Alai dina masa sorai marpungu ma natoropi. Jadi terhalomong manasida ay ganup umbege nasida makkatahon di hata nabe. Jadi termali manasida saluhna jala longang akka ninnama. Da halak Galilea saluhut nasida nama katai. Buasa ganup hita umbege di hata hasomarat tabe. Halak partia dohot media, dohot elamit, dohot akka namaringanan di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia, di Prigia, dohot di Pampilia, di Tano Misir, dohot di akka luat Libya, natukan Kirene, dohot halak Rom namaringanan di Son, akka halak Jahudi rodi akka parguru, akka halak Kreta dohot halak Arab, di hata tabedo itabege di hata ahon nasida, akka ulaon habal gaon nilibata. Jadi terhalomong manasida saluhutna, jutbema rohana, akkanin nama sama nasida. Namarhua doi ulaning, alai mangicahi do na deba, akanin nama gok anggur na tonggi do nasida ima sahakna horas ma dihita sudena. Selamat hari Pentakosta ma dihita. On ma hari palimahon di hari besar agama Kristen, hari Pentakoste, dung Natal, Jumat Agung, Paskah, kenaikan dohot hari Pentakosta. Jala memang biasana dak pola songon rameni Natal dohot hari Paskah dirayahon arion. Alana dak pola miriah, bahkan dak pola gudang rohalak di pesta na palimahonon. Panitia na pedak pola terbentuk, dan ada pola panitia haroron itu di Purbadia di GKPI padang bulan Medan nanti. Dan ada pola di Bayan Semarak, misalnya kur Pentakosta, manang na kur haroron itu di Purbadia, akka kur nakinani, dak pola kur Pentakosta ya teh. Molo biasa na kur Natal do, molo hari Paskah kur Paskah. Alai dang ada pola lagu kur pesta Paskah, pesta Pentakosta. Alai si pikir honot tamede. Saya talului ma tak ciptahom ma kur haroron itu di Purbadia. Karena semaraknya ini sebenarnya sama. Tidak ada lebih tinggi dan lebih rendah. Baik Natal, Jumat Agung, Paskah, kenaikan Yesus ke sorga dan Pentakosta. Sama. Kesatuan yang utuh menyeluruh. Kita rayakan seimbang. Bahkan harus kita buat kegiatan-kegiatan yang menunjukkan kedatangan Roh Kudus bagi kita semua. Misalnya pertandingan kesabaran, pertandingan sukacita,
pertandingan kelemah lembutan, pertandingan kesetiaan. Ini buah roh itu, Galatia 5 ayat 22, dipertandingkan itu. Bagaimana orang yang sabar, bagaimana orang yang kasih, bagaimana orang yang sukacita, dibuat pertandingannya pada hari raya Pentakosta. Supaya rame Pentakosta ini. Kalau tidak nanti sepi seperti ini. Padahal ini 2 hari kita rayakan. Pentakosta 1 dan Pentakosta 2. Nah, karena itu marilah kita gumuli hari raya Pentakosta yang pertama ini dengan tema kuasa Roh Kudus yang mempersekutukan. Hagogoon nitondi porbadia laho pasadaho. Molo tapamanat nauk tajahanakin sian ulaun ya karasul bindu duai. Adong piga-piga hal nana yang si parsia jarata dalam rangka merayahon memestahon hari Pentakoste napaduahon naparjoloon. Ahamai naparjolo tondi porbadia pasadahon hita lubi mangalubii sian akka bahasa. Haroron itu di porbadia pasadahon hita mengalubii bahasa. Ahalapatan. Molo tabereng nakim marpungu na sida di Jerusalem, tapamanat adong 25 negara dengan berbagai bahasa negara masing-masing. Alai boy na sida marsiatusan di bege na sida hata na 15 negarai. Alai boy ni yatusi na sida di bagasan bahasa ni nasida. Ini menarik. Idu bain longang nasida, termali. Boy nasida tercengang dan terheran-heran. Kok bisa ya? Mereka kita dengar dengan memakai bahasa Parsia, bahasa Arab, bahasa Yahudi, bahasa yang lain. Tapi kok bisa kita dengar dalam bahasa kita? Ini membuat orang tercengang. Misalnya, adong mahalak merbahasa Batak, alai dia tusi halak Inggoris. Adong halak merbahasa Cina, alai dia tusi halak Afrika. Heran. Ini suatu keheranan. Alana ditiki idang adong dope penerjemah, ngai lohot tusi manangita. Saunari kan ngadongi kan, mulai pertemuan akan pimpinan-pimpinan negara, para presiden seluruh dunia. Tak pula perlu penerjemah, tinggal lohot tu si manangion alat marbahasa penasida taho tetap haruar tu pinggol tatu si manangit ta bahasa Indonesia. Anggo tiki idau, alai di bagian nasida boyat tusi. Nah misalnya molo hubair senari sada bahasa, bodoh taat tusion di bagasan bahasa Batak menang na bahasa Indonesia. Misalnya songonon. Beresit bara Elohim ha samaim. Tatu si doon. Beresit bara Elohim ha aret weet ha samaim. Wah, tepat dekon ini sifat ditadak ke si ham ini. Itu artinya pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi dalam bahasa Ibrani. Nah, itu. Tapi kita tidak bisa mengerti sekarang. Jangan-jangan belum turun Roh Kudus di sini kan. Bisa mengerti bahasa lain. Nah jolo may masa karena di situ bisa dimengerti. Di GKPI Pamen mungkin nanti bahasa cinta yang bisa kita mengerti. Bahasa suami, bahasa istri, bahasa anak. Sebab banyak keluarga sekarang tidak mengerti lagi bahasa suami. Nah, enggak bisa lagi. Aduh, na peol do si manjujung muinda kan. Padahal sudah 30 tahun menikah, tidak mengerti bahasa tubuh suaminya, bahasa gerak istrinya, bahasa anak-anaknya. Ini sekarang satu rumah, tapi tidak mengerti bahasa rumah. Ini bahaya ini. Maunya dengan turunnya Roh Kudus, bahasa-bahasa kita yang tidak kita mengerti selama ini bisa kita mengerti. Berarti kita sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Ini yang pertama yang hendak kita pelajari. Turunnya Roh Kudus membuat kita, menyatukan kita melampaui batas bahasa. Yang kedua, Roh Kudus membawa persatuan.
Roh Kudus membawa persatuan. Haroron itu di Purbadia membuat hasadaan. Selama ini bahasa itu memecah. Mau tengok di Babel, mengapa Babel gagal dibentuk? Karena Tuhan memecah bahasa. Sehingga buat jo parang gebe dibuat aek. Lau jo hutusan ninna gebe roi bana tuson terbalik-balik. Sehingga gagal pembangunan Babel. Mungkin seperti itulah kita kalau tidak datang Roh Kudus di Yerusalem waktu itu. Begitulah pertemuan mereka di Yerusalem. Mereka berkata-kata tapi tidak mengerti, bahkan lain artinya. Tersongot ceritanya halak Bataki kan, belanja manasida di Jawa. Rumah halak Jawa, piro iki mbak katanya. Habe mana menjual botik. Dak piron ngadawu koninna. Piro iki mbak. Dak piron dauk doon bereng na tu itu dulu imana butihi. Pikir hodo piron dauk doon ini mana. Habe nama bahasa Jawa do imana tu opungi na menjual butihi. Bahasa Jawa. Alai do mana piro iki mbak. Labatan sedia do opungin na kan. Habe na roni mana na pir do opung butik mon. Hira pikiran na to. Akhirnya itu dulu imana butihin nyom bereng sebereng matam. Eda piron dauk doonin. Kira-kira seperti itulah kalau kita tidak mengerti bahasa. Untunglah datang Roh Kudus seperti nyala api masuk ke dalam jiwa setiap peserta. Lalu kalaupun dia berbahasa Jawa, bahasa Inggris, bahasa Partia, bahasa Makedonia, mereka mengerti dalam bahasanya. Sehingga terjadi persatuan di antara mereka yang berbeda bangsa. Itulah cerita Pentakosta. Bahasa kita dimengerti oleh kita sehingga kita bersatu. Maunya nanti pulang dari gereja ini, satukanlah bahasa kita di rumah tangga kita. Supaya kita bersatu lagi. Kadang-kadang satu rumah tapi lain bahasa. Dak satu debehita sabagas. Kan itu kan? Tidak satu frekuensi satu rumah. Kalau frekuensi ayah dan frekuensi ibu berbeda, maka setiap hari bertengkar. Karena tidak sama bahasanya. Tidak sama rohnya. Maunya nanti setelah pulang dari gereja ini, roh tua mata inang sojo anakku. Ahai, tak sama hojo frekuensi tabah. Itu kan? Kita samakan dulu bahasa kita. Supaya rumah ini menjadi rumah doa. Rumah berkat. Bukan rumah duka. Rumah berkelahi. Rumah berseteru. Tapi rumah ini rumah Tuhan. Di mana ada damai sejahtera, kasih sukacita, kelemah lembutan, penguasaan diri. Itulah tandanya kita pulang dari gereja GKPI Pamen merayakan Pentakosta yang pertama. Samakan bahasa kita, samakan roh kita. Supaya apa? Terjadi persatuan dan kesatuan. Selama ini bahasa kita sudah bahasa yang ngaur, bahasa kita sudah bahasa yang tidak bagus. Kepada anak, kepada istri, kepada suami, bahasa kita tidak lagi becus. Robahlah dengan bahasa yang lembut. Horas mainang siadopan, bohado kabarmu. Sehat doho, songon nabaga doho inang. Sadari obah di hari Pentakostaun. Wah, manikor didi kita mangampa. Di BPK do terinarendoni. Di Haleluya do manang di Tesalonika itu do kan. Alemon horo, naro am ubuk mo be nak tarus anak ko mo be horo agare jo minna ba manikor pusbes merbedoi gano par. Maka mulailah Roh Kudus mempersatukan. Itu yang kita pelajari dari teks hari ini. Yang ketiga, Roh Kudus membawa pemberitaan Injil. Ketika mereka menyampaikan bahasa yang berbeda-beda, tetapi mereka mengerti bahasa itu dan itulah dipakai kesempatan memberitakan Injil. Sehingga tidak ada lagi rintangan, tantangan dalam rangka memberitakan Injil dalam berbagai bahasa. Awamangdang malawau berbahasa Asmat di Papua. Buah macarak kulaho memberitahu berita nauli tinasida. Sanari di era digital gampang amang. Tinggal ketik bahasa Indonesia, suruh artificial intelligence menerjemah. Hitungan detik langsung diterjemahkannya. Dak pola tasuru bihalak nasing, tagarar halak nasing. Di handphone kita itu sudah ada chat GPT atau translator.
ketik dalam bahasa Indonesia, terjemahkan ke dalam bahasa Cina, Hokkien misalnya. Cerik, seret, nah, baru copy, pas, kirim. Romanon halai, jago di mana berbahasa Hokkien, bah. Sedih persejari mana, dan ibu tu mana nunggu pada de si internet atau si gawai yang smart, gawai ini, smartphone. Ini sekarang, artinya Roh Kudus memberi kita kesempatan memberitakan Injil ke dalam berbagai bahasa yang berbeda dan dimengerti oleh pembaca pesan kita itu. Kira semua dinuain, nasida diki makatai bahasa Arab, kubege bahasa Batak. Makatai bahasa Afrika dibagaimana dalam bahasa Jerman. Berarti berita Injil telah tersampaikan dengan datangnya Roh Kudus. Ini yang bisa kita pelajari dari tema ini. Roh Kudus mempersekutukan orang percaya. Haroron itu di Purbadia, pasadahon akana persea. Suku-suku tasonari buhado caran itu di Purbadiai, lahu pasadahon akana perseai di Jerusalem ujui. Bagaimana cara Roh Kudus untuk mempersekutukan orang percaya di Yerusalem kala itu dengan berbagai perbedaan, baik bahasa, suku, dan bangsa. Cara yang pertama yang dilakukan oleh Roh Kudus ialah Roh Kudus menghilangkan hambatan bahasa. Di paago to di ido akka hambatan perbinotoan di akka rumang ni bahasa. Dan be marukil hita membege mengatusi halak makata itu hita songon nakin halak jawai piro ikim bahna molido imana sin menegor boy di tarbige itu si pareota sedia do arganyono pung ido imana ma 10.000 doon oh ido nyoma opung itu kan bisa dalam bahasa yang berbeda tapi mengerti. Sonari di zaman sonari ngabui be tapak ke handphone to songoni adong do aplikasi lau hita misalnya tu Afrika, dak tabo tu bahasa Afrika, hita berbahasa Indonesia, alai haluar sen hempote enom bahasa Afrika, tu nasida, ibegi nasida dalam bahasa Afrika. Dia lusi nasida dalam bahasa Afrika, diterjemah kemus itu hita bahasa Indonesia. Handphone itu sudah bisa menolong kita. Inilah yang bisa membuat kita berkomunikasi di peristiwa Pentakosta. Bisa berkomunikasi. Berarti komunikasi bahasa tidak lagi penghambat, tidak lagi rintangan bagi kita. Karena apa? Tuhan telah memberi Roh Kudus bagi kita untuk menerjemah bahasa-bahasa kita. Nah jolo didikiro akka parberita nauli tu hutatta, tu toba tu Batak, baik tu Akkola, tu Silindung, satu Toba, satu Samosir. Edak sudah definisi dan malumar bahasa Batak. Paling gudang bahasa tubuh. Labatan na manganaw nga mareyaw kan itu kan mudah-mudah nih hira songon itu alai lama kelamaan boy marsiat tusan mungkin pendek-pendek tapi hatana mangan oh berarti neng mangan payon minum neng minum payon songosoni lam gejang mahatana amang naing mangan au itu kan mungkin kalimatnya begitu dulu. Tapi lama kelamaan karena kuasa Roh Kudus itu dia fasih lidah menyampaikan kata-kata dalam bahasa kita. Idung bain gabi gudang torop halak Batak gabi persea tu di Batak. Kita pun begitu. Jangan jadikan hambatan bahasa untuk memberitakan Injil. Itu yang pertama. Jadi buat cari itu di pasadahon nasida dan be adong halangan bahasa dalam pertemuan mereka. Yang kedua, Roh Kudus membangun rasa persaudaraan sejati. Tondii membain perdonganon na sasiktong na. Sanggam perdonganoni aladang adong bicuriga karena semakin mengerti bahasa orang pun takut membuat yang jahat kepada kita. At juga irtaboto sawatik bahasanya kadongata dangolo be margabus tuhita jala dangolo be jukat tuhita. Misalnya malo pajupang hita do halak nias tadok manikur hadiah duria noa manga nyauge noa sawagele bah berarti malo di mana berbahasa nias bah unang mata bait akahatahan sohata tu ibana pasti begitu. Hita pi halak Batak akana kota dang malo berbahasa Batak tokin nai di pengartuan na dijual akahalak Batak ibana toy bata siya na bayon tapukul bayonin na kan aladang yutu siya nak tamekel mo siya ibana hehehe ini mana hape nga jahat rohana tu ibana. Ini persoalan bahasa. Makanya sekarang mari kita belajar bahasa kita.
Supaya jangan dijual orang kita dalam bahasa kita. Itu bahasa ibu. Nah ini persoalan kita sekarang. Bahwa persaudaraan itu ketika Roh Kudus datang ke kita, maka kita membuat persekutuan kita menjadi semakin kokoh, sejati. Lam sanggamma pardonganotta parsaurata. Baik ditongani keluarga, gereja, dohot masyarakat. Nah kita tertarik doau di endeni ina pada hari Kamis. Idok songonon. Asa pasu-pasu ho dingolu ni huria. Dohot bangsotta. Itu tadi lagunya. Asa pasu-pasu ho dingolu ni huria. Dohot bangsotta. Asa tiruan di hata. Tiruan di holong ni roha. Berarti orang yang sudah dipenuhi Roh Kudus, dia membangun persaudaraan melalui kata, melalui holong, melalui pembahenan. Asa pasu-pasu ho di tengah-tengah ni huria, doh di tengah-tengah ni bangsotta. Orang yang dipenuhi Roh Kudus, dia menjadi berkat, dia menjadi saluran berkat, supaya menjadi berkat bagi gereja dan masyarakat. Bahkan diuduti nakin oleh kor narwastu, terima berkat Allah. Jadi morota jalo tundi purbadia, kita menjadi berkat. Bahkan kalau kita perhatikan teks tadi lagu terimalah berkat Allah, setelah disondakkan di lehom matubuhina tuho, disondakkan buhina tuho, aham alus inasida. Amen, amen, amen. 3 kali hata amen nakin diende. Minimal 7 kali. Amen, amen. Itu 7 kali. Artinya apa? Ketika kita menerima berkat Tuhan, aminkan 7 kali. Artinya sempurnalah berkat Tuhan itu pada kita. Untuk kita salurkan di tengah gereja, di tengah keluarga, di tengah masyarakat. Itulah orang yang dipenuhi Roh Kudus, menjadikan persatuan yang sejati. Itu yang kedua. Yang ketiga, Roh Kudus berperan dalam membuka hati, pikiran untuk memahami kebenaran firman. Roh Kudus ketika mereka bertemu di Yerusalem waktu itu, Roh Kudus datang masuk ke hati mereka untuk apa? Membuka hati mereka untuk apa? Memahami firman Tuhan. Jadi kalau Roh Kudus masuk ke kita, tapi kita sulit memahami firman, jangan-jangan bukan Roh Kudus yang masuk, betak na Roh Kudus do. Mambain gatal, mambain susah, ya tusi hatari di bata. Gudang do halak romar minggu, dan ya tusi hatari di bata, na di begena, di tiki marjamita pad ditai. Ada persoalan, pad ditai do na samalo patorakon, manang nahita maol mga tusi hatari pad ditai. Ini persoalan. Tapi kalau Roh Kudus sudah masuk ke hati kita, peristiwa Pentakosta akan membuka hati kita, mengerti, memahami kebenaran firman Tuhan. Sehingga kita pulang dalam rangka merayakan Pentakosta, mau leate ma Tuhan, nunga huat tusi hatami, pargogoi maau mangulahotsa, dingolu siganopari. Itu peristiwa Pentakosta. Itu yang bagian yang ketiga, yang dikerjakan oleh Roh dalam rangka mempersekutukan umat percaya kala itu di Yerusalem. Atong ahama si pahusor-husorota di minggu Pentakoste na perjolo sadarion. Si buanotta mulak tu jabutta be, si buanotta mulak tu ulautta dotu masyarakata. Na perjolo hasadaoni ikon taulahon di berbagai keragaman. Persatuan dalam keragaman. Dan aduk kita na tudo sarupa sude. Dan aduk kita na persis sama di tanah on. At juga dicek sidik jari, tidak ada satupun manusia di dunia sama sidik jarinya. Kita sekarang sudah 7 miliar di dunia ini, tidak ada yang sama. Artinya beda. Artinya jangan kita paksakan kita sama di dunia ini. Tetapi kita berbeda. Dalam perbedaan itu kita bersekutu memuji Tuhan. Jadi dalam perbedaan itu kita bersekutu memuji Tuhan. Di rumah kita yang kecil pun anak kita berbeda dengan kita. Berbeda sikap, tingkah lakunya.
walau lahir dari satu rahim yang sama. Sedangkan kembar pun berbeda sikapnya. Karena itu jangan persoalkan perbedaan. Ketika Roh Kudus turun, mereka tidak persoalkan perbedaan, tapi terima perbedaan sehingga mereka mampu bersekutu memuliakan Tuhan. Jadi perbedaan itu biarkan terjadi, tapi melalui perbedaan dan keragaman itu kita bersekutu memuliakan Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, pemberdayaan untuk misi. Inilah hari besar keagamaan Kristen yang terakhir setelah Natal, Jumat Agung, Paskah, Kenaikan dan Pentakosta. Setelah ini kita akan merayakan Minggu Trinitatis selama 6 bulan ke depan. Mulai Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November. Minggu Trinitatis. Tidak ada lagi perayaan-perayaan Kristiani yang kita akan rayakan secara besar-besaran. Tapi di masa 6 bulan ini, pekerjaan kita ialah bermisi. Kita telah disertai oleh Roh Kudus. Aku akan menyertai engkau, aku akan membimbing engkau, aku akan mengajar engkau, kata Roh. Maka kesempatan kita ialah bermisi. Selama 6 bulan ini, misi memberitakan Injil, misi memberitakan kasih, misi memberitakan kehendak Tuhan melalui tutur kata, sikap, tingkah laku kita di tengah keluarga, gereja, dan masyarakat. Itu yang kedua. Yang ketiga, terjadi pemahaman dan transformasi. Setiap kita mendengar peristiwa Roh Kudus, maka akan terjadi pembaruan dalam diri kita. Transformasi. Ya Roh Kudus, baharuilah kami. Jadi ganopari dohita ikon membaharui diri. Paubahon roha, paubahon parange, paubahon pakkatayon. Songon lomo ni rohani debata. Imatan dana hita naung gabe digohi tondi Purbadia. Karena apa? Kalau tidak ada Roh Kudus di hati kita, maka kita tidak bisa membarui kehidupan kita. Moro endeni pepe na kini nasida songonon au so mudarmu o Yesus nunga tu dia nama au sasada hodo Tuhan. Itu pengakuan sasada hodo Tuhan. Berarti peristiwa Pentakosta menjadikan komitmen kita hanya Roh Kuduslah yang mampu membarui hidup kita. Tidak ada yang lain. Selama 6 bulan ke depan kita akan dibarui hari demi hari melalui Roh Kudus. Makanya na paupaton si pahusur-husurot tadi turpohon ima dinamika Roh Kudus yang berkelanjutan. Perayaan Pentakosta mungkin hanya 2 hari kita rayakan, tapi jangan berhenti pada perayaannya saja, tetapi peristiwa Pentakosta harus saban hari kita rayakan. Karena pembaruan diri tidak hanya terjadi 1 kali, tapi pembaruan hati, pikiran, dan tingkah laku kita setiap hari. Itu sebab setiap doa pagi kita katakan, ya Roh Kudus, baharuilah aku. Baik dalam kata, sikap, tingkah laku kita. Ya Roh Kudus, sertailah aku. Dampingilah aku, bimbinglah aku. Itulah perayaan roh setiap hari. Karena Yesus telah naik ke sorga, dia utus penggantinya Roh Kudus untuk menggantikan posisi Yesus di bumi ini, mengajar kita, menyertai kita, membimbing kita sampai Maranatha, Kristus datang kali kedua. Kiranya dengan perayaan Pentakosta yang pertama ini kita dikuatkan oleh Tuhan untuk menjadi orang yang mempersekutukan kita dengan Tuhan, mempersekutukan kita dengan orang percaya, mempersekutukan kita dengan keluarga demi keluarga, sehingga kuasa Roh Kudus membaharui kita hari demi hari. Amin. Kita berdoa. Mulia tema ale Tuhan dihatam no kubege kami, diharorom nagabe mangundihok kami, mangapuli kami, mandongani kami marhite tondi Purbadia. Atong ale Tuhan hujalo kami, hujakon kami ma, tondimi di rohanami do ditordinami, mangarajai roha pikiran pangalahon nami, asa badia sasude ngulu nami. Dung bongot tod di Purbadia di kami, gawe mampu mahami pasadahon diri nami, di akka na maragam-ragam. Jalabui kami mamaritahon barita nauli, mamakke ngulu nami,
laho memeritahon berita nauli di sandok ngulu nami. Bahkan boy hami paubahon roha pangalaho sikap pambenan nami marhite-hite tondimi. Jala hujalo hami ma tondimi gano pari ala romo rikot diodoi hami tondimi mengajari memudai hami mengapudi roha nami namarasak. Ali Tuhan pergugui mahami mangatusi hatamon di ari Pentakostaun asabui hami mangulaut sa dingolu siganopari marhite Yesus Kristus. Amin. Tajalo ma hatani di bata marhite-hite endeta. Sai gokto ni marohatu matero hadiri aka arta siantano dang tu sibero Hatani di bata ojahan ni haporasiauta laho pasahato peliata ima na tersurat di buku Lukas bindu onom ayat 78 songonom ma tersurat. Lehon hamu ma gabe lehonon nama dihamu. Parsuhatan na denggan na nionjat na nihutur-hutur jala na pinasuksuk lehonon na tu apuan muna ay parsuhatan na sinuhatan muna do suhatonon na tuhamu. Amin tapasaha ma piliata.
dongjok mahita. Tapasahap ma peliat tau tu debata marhite tang yakta martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua ginjang. Di parhatop rohanami do sian unduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa uli basa na mauli utus. Di son hupasahatami do pelian hamoloteon nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu may pelian namion. Asa gabi dalan panindangion. Parsauran dohot ulaon asiniroha di huriamon. Bahin mangulu nami gabi pelian na hombar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaonmu. Holong hasittongan dohot hadamionmu di sandok purtibion. Buhay marohanami marhite hidoton dim. Asa say toktong mandok moleate tuho di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami para siroha jala parholong roha na sotarasam dogodang ni sileolon mi dihami pardosaon. Tamado maila jala mabiar hami ro manopotton ho ala ni pangalison nami dohot hatak kangon nami. Alay dang diuhum ho hami hombar tu hasalaan nami. Alay dilehon hodo anakmu tuhami gabi pelian hadameon tu saluhut dosa dohop pangalison nami. Asa diperbadiai hami marhite mudarna gabe tama hami ro tu adopanmu dohok menjauho amanami. Jala dipasahat hodo upanine tu tinobus nai marhite haheheonna dohot hananaik na tu banua gijang jala hundul ibana di siamun mi. Akup ni dilehon hodo pe asini rohami marhite haroro ni tondim na badiai di hami. Asa ibana na mangaramuti hami di ngulu nami. Gabi partogi jala pangundian di hami. Asa marhite tondimi margogo situtu hami. Mangalo nasa ela-ela do ragam ni pangajarion na paliluhon hami. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Pahot ma roha nang ati-ati nami asa mamukka sadarion sahat tu saliling nilileng na toktong mahami tarihot tu aturan mi. Suat kon ma pakrimon dohot habengeton turohanami. Mangului lomo ni roham asa marhite pakrimon dohot habengeton ni rohanami mangului ho di bagasan pakokopon ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Ale ton di purbadia ton di pangundian urupi jala rajai mahami asalam menanda hami jala mangatusi holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus di hami pardosaon unang pasombu hami lilu say homa mangaramuti hami di bagasan Kristus rappon halak na persea na manjo guarmi akka naung
mandapoton haluaan na ko jala unduk manjakkon Yesus gabi Tuhan jala sipalua. Parohai hami patidahon sihol dohot pakrimon nami di harajonmu naso marhaujungan na manoktong rodi sa lolo sa liling nileleng na. Mangido hami di bagasat tikyon ale Tuhan di ari perbadian mon di haron ton di perbadia apuli ma keluarga ni amanami na marsitaonon alanunga jumolo amanami situa dokter meranton rumah pea na hinabaluhon ni inang Rita buru na baban na ibaho paso-paso na sida apuli pargugoy asa margogo na sida lahom mga dopi ngulu sigano pari nang sude akayanak kondo pinoparna apuli manasida jala pargugoy manjalo akka persirangan hamatianon. Atong ali Tuhan, tangihon jala pasiko matanyang nami, asa marhite hata, manang pambahinan nami, toktong patuduhon holong ni rohami, tuisi ni portibion, ala ni pakokopon ni Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di banwa ginjang, say pinarabadia magwarmu, say ro mahara jaunmu, say saw malo mo ni roham di banwa tongon, songon na di banwa ginjang, lehon ma di hami sa deron hanguluas siya pari, si sama dosa nami, songot panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu sian debata ama. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tutondim. Amen.